Il n'existe une ville que l'enfer a essayé de détruire 8 fois. Depuis 300 ans, elle se dresse seule, face à l'ombre de la porte de l'enfer. Là où Jérusalem n'est plus qu'un souvenir maudit. C'est la maison de tous nos espoirs. Si elle tombe, le Levant est perdu pour toujours. Et si le Levant tombe, le monde aussi. En 445, la nouvelle Antioche est rayée de la carte par une arme démoniaque. Un cratère irradié, rempli d'essence infernale. Même Constantinople venait de tomber aux mains des légions de Chimaris. Et pourtant, la garnison n'a pas bougé. Dans les ruines de l'horreur, ils ont tenu. En 1559, toutes les nations chrétiennes du monde ont uni leurs forces pour construire une nouvelle ville sur ce cratère maudit. Ces murs comptent 77 tours puissantes. Dans chacune d'entre elles, des anachorètes, des guerriers emmurés vivants dans des reliques de métal, condamnés à garder leur tour jusqu'à leur dernier souffle. Ces murs n'ont jamais été percés. Jamais. Dans ces murs se mêlent des centaines de langues. Des hussards polonais, des guerriers éthiopiens, des rangers irlandais, des ingénieurs plus, des prédicateurs qui exhortent des soldats épuisés à mourir pour la cause. Et les fonderies brûlent jour et nuit. Les tanks sortent des usines dans un nuage de fumée noire. Dans les technolaboratoires de l'église, des savants créent des soldats surhumains, forgés à partir de la chair clonée du Rédempteur lui-même. Et pourtant, la vérité est sombre. La nouvelle Antioche ne pourra pas résister à une offensive combinée. Ce qui la sauve jusqu'à ici, c'est que les archidiables se détestent entre eux. Ils complotent, ils se trahissent. Et pour des êtres immortels qui existent avant le temps lui-même, cette guerre n'a pas encore vraiment commencé. Mais quelque chose a changé. Les rapports des éclaireurs les confirment tous. Les présages sont unanimes. Les hérétiques se rassemblent, plus nombreux que jamais, plus coordonnés que jamais. La plus grande offensive de l'histoire est en marche. Le drapeau de la principauté, bleu comme la mer, rouge comme le sang, flotte encore sur les remparts.